Հակակշռի տակ առնել մեր զգացումները։ Եթէ չսորվինք հակակշռի տակ առնել մեր զգացումները, պիտի չկրնանք ձեռք ձգել այն յաջողութիւնները, զոր Աստուած կ'ուզէ, որ ձեռք ձգենք։ Յաճախ մեր զգացումներն ու մեր զգացական ըլլալն է, որ կ'արգիլեն Աստծոյ կամքին ու ծրագիրին իրագործումը մեր կեանքին մէջ։